Мен тұрмашта әркісінен бәк жықсағы арнышы елісін яқшы көрмейді. Қазірті мен ашақтарымшы. Күшініме. Әлбәтте, қазір жәмиетті нұрылған қызла сізге оқшар шарт қойышы мүмкін. Сіз той қысыңыз, ата алмаңыздан алдын қабар аламай мән дедіңіз. Мен атаңыздың үзі өрейдіған бапасыз балаға оқшымаймын. Мен сізді атаныңыздың үйіз өрейсіз келдім. Пәкәт, чоңларынан белі тұранмайыңыз айрым өйті тұтайды. Шықсың пәркі ба ма? Мақыл біз, оларын айрым өйті тұтайды мұ дәйлі? Кепіңіздің ұрама қарсам, сіз мені атанамның қызметіні қылышын яқты ұмайды кәнсіз. Бұ үйіз өргәлік болмай неме? Менің арзу ойым, менің атаныңыз сіз қоды өзіңіздің атаныңызда көрішіңіз керек. Өзіңіздің атаныңызды қанчілік мұхаббетіңізді бәйген бұсыңыз, менің атанымғымы шу мұхаббетіне берішіңіз керек. Тұрмышта, ұшақ ішілері бұл арлышу аман дейсіз. Көңілімді кейбі қысам, мәмі бір адамның ұшақ ішілі арлышу өлішіне анчы яқтымайын. Лекен бұяды бір мәселі бар. Сіз даватқан ұшақ ішілі зат қанда ұшақ ішілі? Арлышқы тегеш кішілі ма, яғи арлашмасын болдыған ішілі ма? Мен вақыт келген жағда сіз даватқан шу ішілінің характерге диққат қылышым болды. Түшендім, түшенгенек болдым. Ишіңіз қайлы бір ерде еріпті. Сіздан бүгін кетін нені үшін той қымығынан сән қыламығынан сән сәйәдінің бүгін түшенгенек. Болды, мұнда қылайды. Қарғанда азырсы ішкіміз вақытлық. Үзіра бір-біріміздің көз қарашыларына бір еке боламын ауқшымыз. Біз яныла вақытын өтші қарпа қайлы боламын. Қын, бірге қала.
ойтап, яша үрей чүн.